ពុទ្ធសាសនាគឺយើងវាច្រើនតែប្រាថ្នាទៅលើរឿងចង់បានផលណាពីយើងធ្វើបុណ្យពីអញ្ចឹងគឺចង់បានផលហើយប៉ុន្តែបើតាមអាត្មាគិតនៅក្នុងពុទ្ធសាសនាបើព្រះសម្ពុទ្ធវិញព្រះអង្គមិនដែលសំដែងដើម្បីឲ្យយើងទៀមទារផលទេញាតិញោមក៏ព្រះអង្គសំដែងអញ្ចេះនឹងត្រូវដែរព្រះអង្គសំដែងថាអំពើទាំងឡាយវាមានផលវាមានផលតែម្ដងវាមិនបាច់ចាំយើងចង់បានឬទៀមទាទេ ញាតិញោមមើលអញ្ចេះយើងធ្វើបន់ចង់បានផលមកវិញចង់បានល្អល្អប៉ុនញាតិញោមពេលដែលយើងធ្វើអត់ល្អមានតែចង់បានផលវាថាទេណាមែនណាធ្វើអាក្រក់តែអត់ចង់បានផលគេយើងចេះមែនអាធ្វើល្អចង់បានផលដល់ពេលធ្វើអាក្រក់អត់ចង់បានផលទេចេះវិញណាមនុស្សនៅលើពិភពលោកយើងច្រើនណា ដែលមានគំនិតអាត្មានិយមហើយមានគំនិតនឹងមិនសូវជាវាបច្ចេកទេសគេហៅស្អីទេអានឹងអាត្មាអញ្ចេះភាសាបរទេសដូចគេហៅឡូសិចវាអត់ឡូសិចវាអត់ស៊ីមេទ្រីគ្នាណាអាធ្វើស្អីស្អីដូចវាត្រូវចិត្តត្រូវចំណង់ត្រូវយើងចង់បានយើងចង់បានហើយដល់ឲ្យវិញមកចំនួននេះយើងអត់ចង់បានទេហើយញាតិខ្ញុំត្រូវគិតបុរាណលោកពូលថា 3 ក្នុងខ្លួន 4 ក្នុងសាច់មួយកាត់ផ្ដាច់ 2 ជាប់តាម ញាតិញោមធ្លាប់លើពាក្យហ្នឹងមួយកាត់ផ្ដាច់ហ្នឹងគឺអីគឺមច្ឆៈឬមរណៈភាពគឺបានន័យថាសេចក្តីស្លាប់ចេញកាត់ផ្ដាច់នៅជីវិតសង្ខាររបស់សត្វហើយពីរជាប់តាមហ្នឹងគឺបុណ្យហើយនឹងបាបអញ្ចឹងញាតិញោមធ្វើបុណ្យចង់បានបុណ្យទេបើជាប់បាបចង់បានទេអត់បើឥឡូវអត់ចង់ក៏បានឬមិនបានឥឡូវបានទេគុំច្រឡំគុំច្រឡំថាអត់ចង់បានហើយអត់មកមែនទេ មែនទេមកណានៅតែមកអញ្ចឹងគាត់ថាអ្វីៗទាំងអស់វាអត់ថិតទៅលើចំណងរបស់យើងទេវាអត់ថិតទៅលើថាយើងចង់បានឬមិនចង់បានទេវាថិតទៅលើហេតុផលវាគួរមកឬមិនមកវាមានហេតុផលចឹងតែដូចញាតិញោមចង់បានគ្រូចៅតិកាមកទេហ្នឹងវាចង់បានវាត្រង់ហើយប៉ុន្តែបើលោកលវលឥឡូវឃើញអត់បានមកហើយឃើញទេអានោះវាមិនចង់តាមយើងទេណាបើលោកលវលរបស់លោកឃើញអត់បានមកហើយឯងមិនសុខិតចេញគ្រូសូត្រឯណានោះវិញឆ្វៃ ហើយយើងគិតទៅវាចេញចេះទៅវិញយើងធ្វើបុណ្យយើងប្រាថ្នាចង់បានបុណ្យប៉ុន្តែកុំភ្លេចថាអាត្មាយើងធ្វើបុណ្យនឹងពេលខ្លះយើងខ្លាត់យើងល្អៀងគំនិតចិត្តកាយវិការសម្ដីសម្ដៅដល់បាបក៏មកតាមនឹងដែរញាតិញោមវាអត់ចោលយើងវាមកទាំងអស់ណាចឹងហើយបានបុរាណលោកថាពីរជាប់តាមនោះគឺបុណ្យហើយនឹងហើយនឹងបាបចឹងមានតែបុណ្យនឹងបាបទេដែលជាប់តាមសត្វលោកទៅកាន់បរលោករហូតសូម្បីតែសត្វទៅកើតក្នុងទីណាក៏ ទៅដោយអំណាចផលកម្មបុណ្យហើយនឹងបាបគឺកុសលនឹងអកុសលបើសិនជាកុសលទៅវារុញច្រានឧបត្ថម្ភឲ្យទៅកើតក្នុងសុគតិភពទៅហើយបើជាបាបទេវាជាអកុសលទេក៏រុញច្រានឲ្យបដិសន្ធិក្នុងទុគតិទៅហើយទុគតិមានប្រមាណទុគតិចែកទៅជាភពមាន 5 មាន 5 ឋាន5តែឈ្មោះហើយបឋាន4ឋាន4នឹងរាប់ទៅមាននរោ មានប្រែតមានទេរឆាននិងអសោរកាយ4ឋាននឹងហៅថាទុគតិណាហើយបើរាប់តាមកពីបីដកលោករាប់ពាក្យបាលីគេហៅថាវិនិបាតអញ្ចឹងពាក្យវិនិបាតហ្នឹងក៏នៅក្នុងពពុះអបាយភូមិហ្នឹងដដែលដែរហើយចំណែកសុគតិមានច្រើនញាតិញោមសុគតិមានច្រើនណាស់មាន រាប់តាំងពីថ្នាក់ក្រោមមានមនុស្សនឹង1មឋានណាឋានមនុស្សហើយខាងលើឋានមនុស្សមានឆកាមាវចរៈសួរនឹង6ជាន់អញ្ចឹងមនុស្ស1ហើយឆកាមាវចរៈ6វា7រូបប្រព្រំ16ជាន់ទៀតវាឡើង20 23អរូបប្រព្រំ4ជាន់ទៀតឡើង20 7អញ្ចឹងសុគតិមានច្រើនឋានច្រើនភព ប៉ុន្តែបើតាមស្ដាប់តាមមើលដីកាកពីមើលព្រះអរហន្តអីលោកចាចែងសម្ដែងទុកមកសត្វតែធ្លាក់នៅរួចដូចច្រើនវិញទៅសួរផងលោកថាអញ្ចេះទៅវិញណាអាយឋានសុគតិមានច្រើនឋានប៉ុន្តែផ្ទុកសត្វបានតិចជាងទៅអបាយទេញាតិញោមអបាយច្រើនណាស់វាច្រើនមែនតើហើយអបាយដែលច្រើនជាងគេហ្នឹងយើងមើលរាល់ថ្ងៃហ្នឹងយើងមើលអត់ឃើញទេដូចនៅរួចញាតិញោមមើលឃើញទេអត់ទេប្រែតមើលឃើញទេ អត់ទេចុះតេរឆានមើលឃើញអត់ទីតេរឆានមើលអត់ឃើញយ៉ាងម៉េចតេរឆានសំដៅទៅលើសត្វធាតុមើលឃើញទេឃើញណាយ៉ាត់ច្រឡំទៅសួរអត់ទាំងអស់
ai mòn tầm đa cầm kẻ tì mấy nhá mòn mà sạp khó nâng nâng đây là chán nâng đây là chán ủa toàn tao đi nâng sạp bà để cuốn này sạp bài này phật ấy giờ phải như niên rồi chỗ bài tóc phải phật ấy giờ khai mà lâu à hay đây là chán nâng chán nâng nhiệt nhôm bà tam mà rọp tam khó và chán hay bà rọp tam và chia sát và chán này rồi mà có an có pi chuộc miền chúng nói khác mình chỉ chế đâu ấy tiếng nhìn giống bàn tay còn thà bỏ ăn lục sầm đai những cái lành khác sẽ đáp tới về miền rừng quen trái cái lành khác ở tề và đôi chỉ bỏ ăn sầm đai những nông cùng pi sang dột tận đi cài bệnh đỏ lệ sam sập cùng buồn bỏ ăn sầm đai những pi và sâu nâu khang cào khang trong bệnh đỏ mối nị bỏ ăn sầm đai những pi thà bỏ ăn lục chỉ cơ đây bỏ ăn lục chỉ cơ đây pi pan đây mất đã lực non cái chỗ lực non bẹt nẹt khá cứ cái chỗ hãy bọn xua tao bị khâu từng lại thầm mà nếu bị khâu từng lại ta ạch đây nửa lưu cơ chọ ta thà quất hai nửa lưu phản đây ta na tràn chiếng hoặc nhận nhôm na tràn chiếng phản đây bị tràn chiếng nè bọn xâm đàn thầm mà nếu bị khâu từng lại ạch đây nửa lưu chông cơ chọ bọn ta thà quất phía bệnh đôi chỉ sát đầy dùl ở đây và sạch chạc cư miên chùm luận tạch ai phản đây miên bảo màn thông miên bảo màn tràn mình cua đọc ca rộp mình cua đọc ca kệ nửa niềm miên đây thả rộp đây ọt hay nhật nhộm còn nếu bảo ông xâm đại ta sát đại tổ cao ớt nửa có nóng ạ ba dục hôn tràn đôi đây nửa lưu phản đây chẳng ai sát tàu than xua sát đầy dùl thò dùl sạch chạc nâng cư miên tách nha nhật nhộm tách nha tách đôi đây để bảo ông chắc tâm trong cái chỗ anh thích mau nha dù kịch mà khóc thì chớ nó nha nhật nhộm nông bảo ông xâm đại nóng bệnh đạo lịch xàm sập phẩm buồn nâng chẳng mà chúng nói tiếp vào ông sầm đánh ông pi sát ở dương dồn vào ông sầm đánh pi triệt thiệp ai đây nâng đôi khăn này hay bị khẩu ta vào ông ai đây này lưu trong và cho lưu và cho vào ông lưu là nâng vừa tạch nha mình cua đỏ ca rò phong mình cua đỏ ca triệt thiệp thì mới nâng phèn đây tương lai không vào ông sầm đánh thầm mà nế bị khẩu tương lai sát nửa lưu cố cổ miên bảo màn tạch chiên sát để nâu khăn ông tật bài vào ông sầm đánh nhé ai sát lư cốt rồi tăng bị mình có sát lư cốt này ai sát nông tật nông sầm đau lư bộ bộ tây bộ bộ mạch cha hay mền rồi tật tật xa về những tật xa tách tề dương cực mới tật prai á chạy tra hơn đấy thông thế thông minh á bình thản đây của xuất là tật prai hai bộ ông sầm đai ta sát nông tật nông tra hơn nhận nhiều tra này đòi tình đẹp và chia xa kỳ sao chiếu kỳ thay tra hơn chân mền sập ngay rộp tam phần đầy vật xía nếu lỡ bị phục dưỡng còn cái đại chung một phần đầy vấn đề rụt hiệp với bị kỳ ráo chả mình mẹn đầy vậy nhỉ cứ tật bà kê phơ phần tì nâng chỉ mưu chân chỉ tùm rung phu cô ở dương mơ lợi khám anh sạc xá kê khơi anh phục nâng sức ở tật thì mẹn đầy thế học bà mơ bì ao vật ca bì than đợt tây mau bì lùm ho ao vật ca mà vinh của khơi sức ở tật phải phục nâng sức ở tật hơi tuần tâm nâng bêl để priệp thiệp bị tật nâng dạng tràn hơi và ông xâm đàn thà sạp nông tật nâng tràn bởi nẹ vật xìa xa xa mây ở lâu nâng kì sao chí đô khuyên chè kì thà xâm mốt đông mà hà thông thê nâng đàn mà nụ khâm tăng sao chí đô rồi ngay rụt ở đợt nâng mình toàn bán đọc hiệ rồi nây xâm mốt phong nhận nhu ai rô ơ rộp rồi chá nàm ấy nâng tăng bị bổ ràn mà đó là lâu hơi nâng rôn toàn bán đọc hiệ rồi nây xâm mốt tê chân nụ khâm xâm mốt nâng miên sạp tràn nè hơi thông thê nè át cầm băng nó miền tra ơn từ tiền còn tới át cầm băng cho mấy phút tự nhiên ở miền này nhận nhau miền này tha pre sầm mai sầm phút đây mô thả pre sắp bên nhục phút ní cứ bàn đó pre trung tra đăng nấu sắp group từng ơ chấm bàn bảo ông sầm đáy mà chấm nói tiết đây bảo ông priệp thiệp sạc chớ bảo ông chập sạc chớ bị đây mực cắt đạp xua tôi bị khẩu mà nếu bị khẩu từng lại sạc chớ đây tạ thà quật lược lan thân ông rồi ho hắn hay nâng sạc chớ để nâu rì bài bình đây rư còn nâu lượt đàm mùi nà tràn chiếc nâng nâu đây rư còn nâu lượt đàm vì tràn chiếc sạc chơi để dừng lượt cảm bọn sập đàn tham mà nếu bị khâu tương lai ta quay cả đau vì chia rư còn tha chùm này đăng đại bọn tra đăng tràn nà nhật nhộn tràn đôi sạc chơi để riêng bên đây nâng chẳng ai ở quay để bọn dùng mà sập đàn cứ tạch tê priếp rư chia sạc chơi tay mùi cắt tê để bọn sập đàn bị khâu tương lai bàn đằng miền đây tha rương tràn nè để bệ mình sầm đài mình bệ ắt chết mình bệ ắt đằng này nhiều tại bảo ông lục trung tra thà ta tha quân mình sầm đài bị pru ở quay chừng nu viêm mình bập bết tâu đầm bay sực đây chầm ran mình bập bết tâu đầm bay ơ a sờ vạ cả lại mình bập bết tâu đầm bay chip bị giòi mình bập bết tâu đầm bay nấp biển
vì ắt mình phải giói tầm bay chia sẻ lát xa pha phơi chất ở tầm đó mẹ khó đó là biết vì ắt đó ban bảo ông lục mình xâm đại nâng bà tam bình nhân bảo ông mình đây cho bệnh lục chỉ riêng cực rương thằng ọ chỉ riêng sọp cực ở vây vây thằng ọ tay phần là bệnh mình xâm đại chỉ rương để ắt phải giói bệnh ắt xâm đại thì nế ai dương sọp ngay mà đục sọc mai lâu nâng cạp cạp tạch tạch ạ rương miên phải giói cho ắt sâu sắc xa ắt sâu chong che chong đăng thì dương mơ tình đã lên Facebook lên YouTube lên TikTok đằng này bà ta bà hò rôm chí riêng là chọc ai bè đồn ai mẹ đầy rách cái chỗ chào nè bà chợt ở đây bà phun cái chá luộc nha xe đạch mẹ đầy ngọt chào nè đạch bài đạch tập tam đàn đường bà đây bà phun cái chá luộc nha lại đã Facebook cái chì cái nha lên ai nhớ tam đàn đạch bài đạch tập ổn coi chá trang cùng khoa đây cái đó là bill kịp sắp sai chấm nét vị trí kịp sắp sai thoa a kịp sắp sai ở bên miền bây giờ sao nó chân người chết ớt miền này nè xe ớt miền này chọn lại ớt miền này ớt bẹt đồn ớt miền này mì chương mì thân ớt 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 là vô ớt khó vô lây ở linh nhầm mòn bán thì thà mình đu sọc thầm hay ở lâu nâng cứ chìm mình đu đây rồi vô khó vô nâng rưỡng ớt rồi giao anh nhìn nhóm trọc lưu kinh dây chân chê hết thì thắng mình đu dương rộp an kia cùng kịch hoa phải giao trâu anh đang kêu chồng giấy giấy bị rương thôn trọp tê bị tập bị giáo những cái chồng sầm đau phân cái này rương trọp tê tại những đại lư số khmer piel khmer ấp cầm na pi nẹp bị giấy ta nhóm họp an nẹp pi nẹp của mẹ nhưng mà đại phân phao bị giáo bị khné của mẹ nhưng có ấp bị giáo hay nhóm có ấp bị giáo ta chồng vừa ấp miên phân phao bị giáo nhưng bạn pro xuất tại ấp bị giáo thế nhé bị giấy trâu thế trâu giấy nó vừa trâu phân phao bị giáo ấy vừa sờ nẹp ấp bị giáo nhở trong mình đâu sợ không ai lâu nó vừa cắt tịch tịch cắt ta rương ắt phải giàu hay rương đời miên phải giàu ắt miên để nè chui sập sai ấy tất cả bậc ban che khơi nè tây nè tro cái cổng sắt ắt liền ấy nè khơi nhà lôi nhà cạn nhà rồi bao hộp trọng sầm liệu bằng pe ấy vô tạ ao vô tạ bậc tham ấy ao chay đầm lê chia ca phơ tiền ca chui cái này cái nông sừng cung chứ rương là o chẳng ắt sâu nè chập ở rầm thì vậy hay bậc ban ta cái chlu hai cây cái này nó ngả rương prosman say giờ hai rõ là hai sợi đây ố đôi tam tan ngọt trâu là mấy thế hả nó ắt đôi lột xong lột ắt ta tam tan ấy chân chân sao phần thay chân miên lột lắp bay xong đấy lột mùi mùi bay là đấy rồi bay trả rương cái chân bích buộc lên cả vượt nâu lên sọc á lưu sô ghê che ghê cho trán dù dù cam tam ghê đại tâu đôi cổ hoa hoa tớ chân bàn mà thả rương miên phải giáo dương mình tam tan dương mình sọc xà chân bàn bỏ ăn lột sầm tai tha rương tra nát đai tật tha cột triệp bàn tai bỏ ăn mình sầm tai tên nhận nhầm bị pro rương khla viêm của bệnh tật đầm bay còn tai bằng ca hơn thì lại tai bệnh nọc họ đôi chùm này bị chia sập ngay vì lõ và lõ đai bệnh đai quân bị bắt tật tra nên nè nhận nhầm mơ sầm mai bồ ran và dây đó sầm mai pre thì dây đó sầm mai đôn ta dây ta dương tâm rồi pi bi rồi cho nam môn tha sầm mai coi chân cho đai lư số đôn ta dương miên cập lương miên ở quốc bạc mà nô pa nhé họ thì ấy đó sao mai à lâu chọn cà phê bật tê chiết đôi thnu đôi đau làm phanh cà phê cho nên hết toàn là vật dụng tầm nếp phần thế là lâu đau vì tầm nếp men tên là lâu khơi ban sọc ấy Rusi Ukraine ấy sọc đôi dương đấy việc ban sọc đôi già nâng đấy họ thế nè ban được cầm riêng cái này tôi bây giờ mắc cá tập thấy cá tập ruồi men đấy ở phải giàu tiền hay ti bồn phát à đó ba chục này nâng ấy men đấy lồng ngon bạc cao thế nên nhận nhưng mà nuôi để che phần bạc cao ban đẹp ra chứ ban sai xong ru của môn kỳ mi vật chia phần lất ban tao đọc bỏ nâng mùi mùi hãy mình thảo kể thay nè mùi mùi nâng tổng lây rộp sập liên đờ la tổng rộm thua ban mùi mùi hãy đọc cho mà pra đầm bay ấy nhận nhộn pra đầm bay ban tao chụp hơi bị giao tế pra nâng đầm bay tu xùm lạp chỉ vật bẩm bát chỉ vật mình đông xùm bát chỉ vật sát rục nè tao ăn tà rai đấy nè khởi nhận nhận nhộn kịch ạ chân bàn thà chùm nay hoa nâng mình mềm của quân ọt chỉ riệp ấy tại bọn mình sống tại nhận nhau vì bộ chùm này họ nâng viên mình của bộ tàu đồng bay chưa phải giỏi lại tì bùng phát bảo viên ban phải giỏi tầm mặt hàng tên nhạc lật bàn lối tầm bánh bàn lối và tòa bị bàn lối hỏi à nẹ lụa bàn lối đó là nẹ vô tấu miên đệ tử ấy à nà tự do à nâng bạc tăng cho là hốt một tục bàn bàn ngày nà mùi khăn à ngày nà khăn ngày nà ọt trò mát bàn như đó bàn nhất tu cứ đáng tên chất miên chân anh ấy kì màu hay ở tì họ tha bờ bánh tràn mềm tên à lâu nâng kia phần lật bánh tràn bờ bánh trục nếm phải đây dưới tích ơi mà chờ rô kê tì hơi lộn quên dây thế ăn miên thế bước tích đây nâng ơi đã kê nè chó xe ơi anh nè tì nâng có ăn miên tôi nè ăn đây sẽ bày spawn này nè cặp mình một đốt mình xe phần lạc thay mình xoay ấy ăn miên đi
đã ngọp hay ngọp đôi ta kê đai nó có miên tới chi vật âm mà ai na tê rút mần phót bị kiếp ạ này chăng tục khăn ạ nà ta để bệnh sát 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 sầm đây nâng lời nhẹ nhộn kinh nhé đôi ngày nâng chẳng khinh lục ta còn sạp tê sạp chạc tê chạc chờ rí nè bài ta nâng chật bầm bay bóng bồn bài nè có chắc tam dạ tha cam sạp tam dạ tha cam bông mà nâu chăng thôn mà ta nâng anh miên đến nay thấu nâu ruột là hốt cá ớt nhật nhộn ớt miên ruột là hốt cá tê xông bay tới bệnh sát sát bệnh sầm mai sầm cốt đất có bỏng ớt ớt miên sầm đánh thân nằm âm mà tạc đầy nhật nhộn bánh mến bệnh ớt sầm đánh bệnh sầm đánh nhật bệnh dương chỉ đoàn kê bắt bàn anh nhật là dùl chỉ đoàn lòng lưu sốp bệnh sầm đánh thân nằm âm mà tạc nhật là dùl thật rồi sầm bộ chơ rơ rư chơ mơm chơ dù một phát ngồi tạm liếp liếp á mình mến tê thân nằm âm mà tạc bỏ bệnh sầm đánh cứ nập biên năng ai bịa thân đập biên nó không bật lấy còn miên bịa thằng ác mặt tàng prai thân đập biên nó ác mặt tàng máy prai vô tam sang được rất tràn tràn dễ thằng âm mặt rất máy tràn prai bịa thằng tất âm mặt rất âm mặt rất âm mặt rất nó sầm đau lùi tất đại phát thái tụi mình slap thì háo âm mặt rất phải cho lâu âm mặt rất nó nguyện đâu vậy nè nè âm mặt rất nó nguyện đâu sọc nhớ vì ắt miền vì nó te nhớ vì ắt miền tai bởi nhiệt nhung yul sập hia về thoa rồi ba prai sát na chích mắt nâng cứ bàn treb nửa âm mặt rất tự thoa nâng cứ âm rất nó cứ chẳng cứ ác mà tăng nâng ai cứ bệnh nập biến nó chỉ một đấy tất âm rất nâng ai chân nập biến hay đấy bạn đã chung một âm rất bị phun nập biến admin ca slap thế nhận nhau nập biến admin slap bắt băng chỉ vật mà vinh thế admin về tận địa tạo ra lồng bạc prot prai này riêng này ao dùng tập này sao ca ai admin thế nập biến đâu chân nập biến nó cứ chỉ âm rất bất bạc chân bệnh lục sầm đai tháng năm đó vì sai có bỏ ăn nó cứ nập biến nâng ai tây dương cục niết phở toàn ba này chôn dương cơ nập biến đặt lề mình toàn đo mẹ ta chung mình đo là hô đây dương to tế sạc xa hơi sạc xa tiệt chiếc nâng bán chiếc hết sạc xa tiệt thì tôi nè đã đo nập biên xa máy đẹp tầng ớt nó có mẹ tầm bàn đo là nâng sốt tay ổ bạc này xa rộp liên xa em cao chiếc mà hơi đôi thằng thân nhiệt nhật nhau bệnh sạc xa đa xa máy xa em quốc bảo ơn này dương xâm xóm bệnh ba rồi mây buôn là sang khay nâng mùi xa em cắt tùm rộm bàn trả chiếc bảo quốc thái bảo priếp tờ lưu quốc xanh chế bệnh dương trả lươn trên kỳ phòng buôn là sang khai nâng lươn phát ra nhiệt nhung cao vì nâng bệnh giả mê trái trang hàng cao dẫn xóm ba rồi mấy đọc bổng mùi ở sang khai hãy bệnh ông khá tiết xin xóm ba rồi mấy xám xa bì ở sang khai thành đầy dùa nâng nhiệt nhung tùm rõm bán chiếc bộ phút mùi bỏ ông mùi bỏ ông ở bệnh xa vậy xâm khăn xa rây bất mô cơ liên xin xóm ba rồi mấy bì ở sang khai bệnh phút tùm miệt đàn xóm ba rồi mấy mùi ở sang khai bán bán chiếc phút tùm miệt đà hãy bệnh xa vậy ai sát đa và sa vợ xem xét có trâu sơn son ba rồi mấy dòng du đôi kia đại nhận nhầm ắt miên nè trâu ban mà lươn ra hà ai liềm liềm đây té sát của miên ca khóc nia kha tập năng anh đói ẩm nai đấy bệnh nhà ai bệnh nhà nâng mình men sầm đau lư bệnh nhà cơ lô tê mình men sầm đau lư bệnh nhà riêng cần đất xa bệnh nhà thôi kỳ mi xa ru bút xia nâng tê bật lật ở vốt bạc ra mano bật lật năm pet nâng bệnh nhà nâng có hao bệnh nhà đấy tại nâng hao thái lô cái dạ bệnh nhà rư hao thái bệnh nhà lô cây đê ai bệnh nhà để bọn sầm đai nếu cứ sạch chạ thọ bệnh nhà để vô đăng được nó ở đây giờ sạch chạ buồn tục cả sạch chạ ni tục hạ sầm mưu thì giờ ở đây giờ sạch chạ mẹ cả sạch chạ rồi có bà đây bà ti nó mẹ cả sạch chạ ai chết đi để bọn sầm đai như nó hào ta bệnh nhà vô chạ đục lý cái nó sạch chạ thọ chân ban bọn sầm đai chân nó tha sạch để vô sạch chạ thọ cứ tách nha bây giờ bị đôi chia đây để nó chọp nó không có được chọn để bọn lược lang nó ai ai sát đây mình dồn cứ tràn à lâu nhiệt dồn dồn nữa dương mình để ọt dồn mềm đấy dương nắng sơn đấy đâu chuộc nông à ở đây sẽ chắc phải lư lư xua thay dồn đấy ọt sâu dồn đấy xua nẹt sầm đai nhưng dồn đấy thay tên nẹt sầm đai nhưng còn tha tam của pì đấy vừa thay dồn mềm tới đôi ọt đấy rồi dồn ọt toàn to cầm rắn nó mà dồn to cầm rắn ọt cái lẽ cục nĩ ấy à lâu ní miền này nè mình nẹt nẹt cái lẽ này nhóc cái liền mình toàn tàu này nè nó pì nè ruột liếm mình đâu từng ó anh nó mau pi dương vì nó chụp chụp pẹ nè vì ắt cặp đặt con sang khai bán nó vơi vơi nó vui quá từ sáng xa chân ban bỏ ăn sầm đai nên trả nè nhiệt nhưng mà dương kết triệp triệp ở vô mà quên tha sạch chả thò nó vì mình nghe đừng vô tê à quay để dương lư việc con tay chỉ cả lư đói chỉ chụp này mùi à quay để dương bắt con trâu việc con tay chỉ sập hiếp thằng cao này ở đây giờ sạch chả đồ giang đuôi tay phần nó thế chân ban